bones. Güei vamos falar de la carrera de caballos de Ribeseya. La hípica ta considerao como deporte, nun vamos entrar nesa polémica. Y esta carrera de caballos celébrase na Sablera de Santa Marina tolos años y suele coincidir col segundu fin de selmana de Selmana Santa, col Sábadu Santu. Suele celebrase nesa fecha, anque tanto la fecha como la hora dependen un poco de cómo tean les marees. Estes carreres de caballos entamaron a celebrase nel 1989 y este añu 2025 cúmplese la edición númberu 33. Y, bueno, queda un poco demostrao que n'Asturies somos especialistes en facer deporte nes sableres, col tenis playa de Lluanco, tamién con esta carrera de caballos. La carrera, nada, tien categoríes diferentes y un nivel que cada añu va medrando más, siendo una de les pruebes d'esti estilu más siguíes a nivel de tol estáu. Entós, nada, si nun tenéis plan pa la Selmana Santa, ya sabéis, agarráis el tresporte, vais hasta Ribeseya y siguís un poco la carrera de caballos. Venga, vémonos nel siguiente programa.